ramuan untuk demam, batuk, peradangan, diare, masalah pencernaan, dan lain-lain. Cuma pakai kunyit, kencur jahe yang direndam minim 2 jam, kemudian parut, kemudian peras, tanpa ditambah air. Nah ini hasilnya biar lebih enak dan makin mantap. Bisa ditambah madu dan juga lemon. Untuk madu aku pakai dari Sinir 12 karena terbukti asli dan enak. Madunya lemon bisa pakai lemon asli dan yang nggak mau ribet kayak aku pakai lemonku aja dari Sinir 12 yang terbukti bagus juga kualitasnya. Tak lupa tambah sedikit garam Himalaya untuk penyeimbang rasa. Aduk sampai tercampur rata. Kemudian bisa disimpan di botol dan bisa diminum 1-2 sendok makan sekali minum. Jangan lupa simpan di kulkas ya. Untuk anak-anak bisa diminum 1 es diem dan orang dewasa 2-3 es diem sekali minum. Untuk pencegahan, minum 1 kali sehari dan untuk penyembuhan, minum 3 kali sehari. Selain rasanya yang nikmat dan berkhasiat, sangat mudah. Bukan buatnya, wajib bikin ya bun, buat menjaga kesehatan keluarga di rumah.